Kita mau mandi, kita mau nyatronin Dewi. Biar kata pecok begini, tapi pecok jatuh hati sama Dewi. Iya, pala botak rumah kopling. Iya, sawah besar mangga atas mangga bawah. Uyung uyung buyung buyung, kita mandi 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 dulu. Goblok, mana nih bocah ya? Yam. Ayam. Mana ya Bayam ya? Yam. Kagak ada. Bayam. Cuma duit gua. Ada 800 juta. Mana nih bocah? Si goblok. Ayam. Mana nih bocah ya? Ayam. Ayam. Kemana aja? Kemarin gue cariin kagak nongol, dongok, piaran macam apa lo? Kalau ada mau dicari. Ya. Tosan dulu, what's up? What's down? Habluminallah, habluminannas. Gila, kemarin kemana aja lo? Kagak tau lu kemana? Kagak lah, lu kemana? Diculik gua. Diculik. Itu dia kesurupan macet apa bagaimana nyulik lu, goblok? Kagak tahu dia. Kagak ngerti. Nyulik gua dia. Nanyain Dewi. Maksud lu, dua gembel itu yang nyulik lu? Iya. Yang nabrak kita kemarin tuh. Iya. Anjing. Songong banget itu. Bendera kuning nanya-nanyain lu sambil nyulik lu, nanyain Dewi. Biadab, biadab. Terus lu diapain aja? Hah? Kagak ada apa-apain sih. Rio. Cuma nanyain Dewi doang dia. Nanyain Dewi, nanyain gimana? Nanyain ke si Dewi tuh siapa sih? Siapanya lu begitu. Terus lu jawab? Belum, Be. Pacarnya gitu. Iya. Tumben lu pinter lu kalau ditanya sama orang. Best friend kita ya kan. Iya, Iya, gitu tuh. dong. Nah, gitu baru doyan nih gua. Lu piaraan duduk. Bayam duduk. Nah, bagus kemarin kagak gua bawa ke pet shop lu. Lu kemarin pengen gua keramasin di pet shop. Buset deh. Lagi tipis amat gua kayaknya. Lagi tipis Badan amat. boleh tipis. Terus? Tapi iman gua tebel. Makanya mari. Gua bilangin. Kalau ngaji tuh niat lu lillahi ta'ala. Emang Jangan begitu? karena mau nyari ilmu, jangan kebal pengennya. Ilmu bela. Ilmu. Udah lu yang bener aja lu, tapi lu kagak diapa-apain kan? Kagak, gua kagak ada apa-apain. Serius nih. Serius gua. Bagus dah kalau lu kagak diapa-apain mah. Gua mah ngedown banget itu kalau misalkan lu jawab yang kagak beres, lu ngasih tahu Dewi bukan cewek gua. Dia yang bikin ngedown. Lah, iya. Gimana caranya? Takut ya sama bapaknya si Dewi, yang Deli. Gua kira takut sama lu. Ini takut sama bapaknya. Gitu. Temennya si Barong. Barong. Kayak lu kayak Barong. Muka dia kayak Barong. Ah lu. Udah begini doang. Ya, mau balik gua. Gue yang balik. Lu? Lu di sini aja. Gua ngapain di sini? Ini rumah lu kan. Tidur di sini kan lu? Sadar. Muka lu kayak tanah merah. Nih, muka lu kayak batu nih. Ya muka lu kayak tanah liat, jadi mainan bocah SD. Kalau kagak ada lu, kagak dapet nilai. Jadi batu, gua tempong lu. Buset, bocah minta bantu pantun. Ini gua kasih pantun bakal lu. Mana pantunnya? Bintang sawan-awan ya hitungin atu-atu. Lu bilang cakep dong, Ngo. Oh, cakep. Ulang. Bintang sawan-awan ya hitungin atu-atu. Cakep. Muka lu kayak bakwan, pengen gua koprok pakai batu. Nah, ayo. Balik gua begitu maksudnya. Udah, cabut lu sana. Tai lu. Samber geledek. Berani-beraninya itu dua gembel mau ngambil ayam beb gua. Kagak sadar apa itu ya bocah. Mukanya kayak batang bambu. Udah belum aja gua pecahin palanya. Cuma bisa aja sih tuh bocah ngambil Dewi dari gua. Kudu lewatin mayat gua dulu tapi 3 kali. Padahal si Alip nggak tahu kalau gua ngasih tahu info tentang Dewi. Lagian songong sih lu sama gua. Biar rasa lu nggak dapet Dewi, sampai mati 3 kali kayak nggak bakal dapet tuh bocah. Saya sudah tahu kamu sudah punya asu. Tapi bila kau mau, pilihlah aku, serigala Mo. Woi, ngapain lo cengir-cengir aja kayak onta racing? Ah, lo udah serem nakutin lagi lo. Orang gua lagi ngelamunin indahnya jalan sama Yayang Dede. Ah, apa sih emang kagak boleh? Lo. Kenalan dong kalau lo berani. Lah, hei. Ini kan kita mau kenalan, Bang, mau nyatronin. Oh iya ya. Buset, pantesan lo harum banget. Biarpun lo belum bisa mengharumkan nama bangsa. Iya, gue bisa mengharumkan nama bangsa dengan cara gue sendiri, Bang. Gimana caranya? Lah, gue parfumin aja orang-orang yang pakai parfum non alkohol. Alkohol haram bukan? Iya, 40 hari, Bang ya. 40 hari, iya benar. Ayo, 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 ayo. Mau mana emang? Ayo sekarang banget nih. Bang. Makan kerang di tol Cijago. Cakep. Lah, ayo karang let go. Yaudah kalau begitu. Mau pantun kagak tahu, kagak punya ya. Gue punya. Apa? Pejabat ngomongnya kudu lugas. Lah ayo gas. Lah, ayo, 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 ayo. Lah, pengikut. Lah, ada bocah ini. Aduh. Aduh. Kagak beres, kagak udah. Ayo, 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 ayo. Depan, depan. Jalan guys. Gaskeun, gaskeun dulu. Kita dulu, kita. Bentar, bentar aja dulu. Bentar. Iya. Bayar kan, berbayar. Bayar. Dah. Aja pada rusuh lu, jengkel. Tolong apa? Sini rumahnya nih, Bang. Kemarin ke sini kan? Bego. Hah? Kan ono pohon palemnya. Tunggu di situ kita ketahuan, Bang. Di sini aja. Kalau di sini kan nih semak. Iya sih. Kelihatan. Tokongnya gede banget. Parah, Bang. Kan ini rumah Cang Deli kata lu. Sini. Dikit lagi keluar ini kayaknya rumah. Dikit lagi keluar. Culun amat dikit lagi keluar. Lamain, Bang. Kan emang mainnya kalau nggak pernah lama dia. Emang kan nggak pernah lama ya, cepet ya. Iya. Emang jorok banget lu. Eh, Udah gondrong emang jorok lu. apaan sih? Mandi makanya jangan jorok-jorok lu ah. Tadi lu, Bang. Mana ini orang? Mana ya? Mana ya? Mana ini kalau keluar-keluar, Cok? Tahu ini. Tapi kan ini, Bang, rumahnya. Iya. Lu ngapain sih nyolek ah? Elah. Bisa ngomong kan, bisa ngomong. Lu gila, lu yang nyolek gua kali. Kagak, Bang. Lah kalau lu kagak nyolek gua kagak nyolek, siapa yang nyolek? Wah, Bang, ini mah serem nih. Wah, astagfirullahaladzim. Beneran, Bang. Penunggunya ini, Bang. Buset Penunggu dah, lu ya? memedi. Ngapain lo di sini? Hah? Nganterin Dewi lihat juga. Kagak. Apaan sih, Bi? Apaan sih? Ribet baik. Ini motor gua lagi rusak. Mogok, Bang. Ngapain mogok udah jongkok di sini katanya? Nungguin motor, Bang. Nungguin orang. Iya, bisa tut, mati motor. Tut. Iya. Ah, lu disebut sini. Ya. Lagi sotoy aja. Jangan diam-diam sini, sini, sini dah. Diam, diam. Duduk. Nah, taruh lu, tungguin kita nih. Dikit lagi meetingnya keluar. Sini aja udah kalem lu. Iya, Oke. begini dah. Diam aja udah. Bang, gua mau tanya. Buset, buset. Lu kalau nanya berhentiin dulu dong, matiin dulu motor lu. Depan lu gua matiin. Ah, Gua mau nanya, ah. rumah Dewi mana? Di map di sini nih. Dewi. Iya. Dewi. Dewi siapa Dewi? Ah, nggak tahu Ah, gua. nggak tahu. Bohong lu. Nggak tahu gua. Di map di sini. Lu siapa sih? Tahu. Gua cuma naik. Lu jatuh. Gojek turun. apa lu? Iya. Turun lu, turun. Turun dulu lu ah. Nolot amat bocah. Amat lu. Sini duduk. Diam aja dulu sini tungguin. Lu juga lu duduk, lu ngapain sih? Serem lu. Kagak di lagian datang-datang ngagetin aja, sama aja nih kayak Coba gini, lihat ada jalan bedanya. apa namanya? Ini. Ini jalan apa sih? Tuh. WM, jalan WM nomor 2. Oh iya, Ayo, bener. sini. Iya, cuma gua nggak tahu Dewi siapa sih. Bener lu. Iya, serius gua lu, Jak. Gua kasih tahu lu juga diem lu. Lu sebenarnya tahu gak sih, Bang? Lah, lu jadi nyolot lu. Lu jadi nyolot sih lu. Lah, apa sih lu? Gua nyari ini, lu tahu gak? Oh, Lah, lu sonoin aja. cari aja di sono, gak ada Orang di ngapain mari. di sini gimana? Lah, gua nggak tahu. Ya gua nggak kenal Dewi siapa Dewi. Bohong lu. Lu diem-diem lu. Lu diam, lu diam. Diem lu. Lu diem lu. Lu Dewi bukan? Bukan, dia mah bayem. Udah lu slow aja, slow. Mas, ini ada apa ya ribut-ribut? Hei kau gadis cantik banget.